Wow. Aluukkut tikilluaritsuataqarpunga 3D spilliassanik tikilluaritsi. Buckshot roulette. Massakkut sioqqunnilaassuugut. Sioqqunni, sioqqunni. Aluaa qanoq spillertagassanersoq, TikTokikkunnut takutsiarnikuugaa kupitaalertakka kupitaagiga. Taamaaleriarlugu spilliallartinnariaavoq aasiit. Tortagassaraat. Klik, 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 klik. Please sign the waiver. Ativinga immaqa taakku ila. One live round, two blanks. Joo. I insert the shells in an unknown order. This is the Gulag. In here, you fight to win back your life. Gates! Ilitsersuunneqanngilanga qanoq iliuussanersunga. Taamaaliorussaassaaq. Avaassana taseqqoqqittar. Bona. Three live rounds, two blanks. They enter the chamber in a hidden sequence. Illit imassalersussuat. Suut imassalersorsimanerai. Uanga seqqorsinnaavakkit. Uannut suumat kortuannaa. Oqu. Umaunga. Tamatuma seqqorpakkit. Imminut seqqorniarit. You're lucky it left you with a charge. Get up, Knud, the night is young. Aa, taamatut spilligassaavoq. Aatsaat. Avaassanata. Anu seqqortaassanerlugu nalukku. We come back. Massa marluk massakkut. Makkortartumik marluk. Makkortartoq ataaseq. Imminut siulliuttarpoq. Sooruna marloriartinniarsariga. Aa, qanoq ingerlatinniarneq. Eqqorpara. Minus oqaannassuunga. Taaliunerus. I'm dead. You're lucky it left you with a charge. Challenge taanna. Get up, Knud, the night is young. Toqqatserpunga, toqqatserpunga, naaniartariaqarpara spilli taanna. Aallaqqaataani. Taava qanoq naassanersoq. Massa marluk. It's my turn. I'm dead. I'm dead. Never mind. Your turn. Taamatut spilliutigattaagaluarpunga. Avaarpunga tunginnut seqqornissaanut. Unnuk makkoqi. Illilluunniimmi, toqungallarit. I win! Let's make this a little more interesting. Second round. Two items each. More items before every load. Okay. Taqqun sakkortulisaat. Naqqas. Illit siullioqqaaginnarit. Uanga imminorqaaginnassuk. Iperiarlugu marluusut nalunnginnakku. Takuss. Coca-Cola. Juice. You're dead. Ja! Anga. Tasiinnarmammi ilanngarpaa. Oh, inuunerissaanga. Ujoqtaqqaalaariarlugu. Eqqissillalaariarlugu, kipeqqaalaariarlugu. Siumut toqqaannariaavoq. Assigiinngissaqanngilanga massakkut toqoqiit. Marluupput taakku, pingasuupput taakku imassaqanngitsut. Suli ataasiuvoq. Tallusungaana. Takoqqaarsinnaavara toqunniassamik. Juus. Taava siumut toqqaat. Chakkaas! I win! Long last we arrive at the final showdown. Joo, taamatut, No more defibrillators, no more blood transfusions. Now me and you, we are dancing on the edge of life and death. Taava sissuernerulaalerpunga. Uimminoqqaarne. Massa tulleriiaat marloriarsinnaavunga. Uanga eqqarsaatigivara imi 50-50. Taava 50-50-ersinnaaguma soorlu en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Bingo! Makkortortussaavutit pisariaqarput. Taava suut pisataalliorqarnermut. Aatsaat positivinngorpoq. Siullermeersoq tamarmik parnaarutilaariarlutik. Taava. Imminut seqqoqqaalaariarlunga. Aappassaani. Aappassaani. Taava suli anillassinnaanngikkallarputit aatsaat tullianut. Aatsaat. Taava imminut seqqoqqaaginnassaanga taamatut seqqorniarluni ajussanngilaq. Bingo! Uangersigisaqanngilanga massakkut. Una unammineq naggataajugami taamaaliortariaqassaaq. Anillapputit. Are you ready? Takoqqaartorsuullu. Ingasut. Oo, takoqqaarsinnaavoq. Taava ukua atorfissalerujuupput. Nuannerisaatit unnginisseqqalaariarlugit. Tigusaarissinnaavakkit marloriaq. Chance, chance. Ujartaqqalaariaq. Taava. 50, 50. Qanoq aamma imassa taama ajornanngitsigissaaq. Marluinnarnik nuunneqarpoq. Aamma Sioqqunkiin. Aatsaannguaq spilli aallartilaaginnaangat 18 minutsi. 18 minutsi. Immaqa 17 minutsiinnarunaraluarpara. Sioqqunkiinngiugama. Una spillissallugu taaliu. Avaassana taanna nangeqqittarlugu. Torrallaavissimavaa taanna spillerlugu soorluuna. Siullermeertumik taamaaliniarpat uanga imminut seqqoriaqqaarsinnaavoq. Imminartigut toqungaluallaavoq. Makkortoq siulleq. Uannummi. Taava inermut. Gavekort. Uanga imminut spilisiutigereerpunga ilissi. Uanga imminut misiliutigeqqaarsinnaavoq. Nunarasuli marluk. Taanna namakkorpat. Naa ilermut sinnera gavekort. Tji. Spilli taanna ajornanngissuarpugut. Positiviu. Oho, ajungaavoq. Uppakaateriarneqarnanga. Imuinni. Misiliusiulleq. Ak. Nalunngilara imminut seqqoriaqqaaginnarsimavoq. Jackpot. Periaqqaaginnerussuutit siullermeertumik. Nakammalaat. Torrassagaluarpat ingerlaannaq toqussinnaagaluarpoq. Tullia sunaanersoq naluat. Neriuppunga makkortuussasoq. Naamik. Ais. Saqqalaarlusi nuannernerus. Peace, peace. Why not? Aasiamuin. be shot. I'm dead. Soorunalimi. Aningujuvunga. Headshot! Uanga pisussutiginngilara, illit pisussutit. Ujartaqqaarusup. Yes. Uanga taanna tigin. Sulavannu sarnialuttatak. Taama minut seqqoruma. Taava sulavanni atorluanngitsoq. Assuasinnaatitigi. Si. Ninguivut. Makkoqiit. Issaatiga. Maani pujortalaarusup. Aammalu. Naa, qissiallatqaarlunga. Tamaleriarlutik tigusareriarlutik. Nå, siulliup tassami. Unalu. Ak. Eqqaaqqaarsimavoq. Maria sivisunitsiarsi aamma ajugaaqqippunga. Suu, siullermeertumik spilli misilereerpoq. Spilli tamaana niartaalerpoq aasiit. Siaqqorneq mestariugama taamaaleriarlugu qujanaq isiginnaarsuup puisinnarlarsimassasutit tamassi bye. Tullianut spilli nutaamik takuss. Kavii.